Shalom. Huriani Tuhata, Sadarion, Ima Pesta Paduahon, Mamestahon Parningotan, Hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Alani upasahat hami tuhita salutna. Selamat Hari Natal. Marpungu dohita nuaing, maka mulia tehon balga ni holong ni debata, tu portibion, umbain naro ibana paluahon hita. Atong, tapahibul ma rohata, manjakon ibana, tubuh di rohata. Nang di parsaorata, marhite parmingguota di ombason, tapukama pasombaota tu debata, tapahombar ma ngoluta, mandapoton parsaoran nabadiai, marende mahita, ria mahita sasude. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hangoluani, jala nunga huidahami, jala nunga huatidak ko kami, dohot hubaritok kami Tuhamu, hangoluan nasaliling ni lilingna, na di lambung ni amaihian, jalan nauk patar di hami. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale debata ama nadi banua gijang, puji-pujian hasangapon, dohot hamulia teon husobak kami tuho, marningot di silehon mi nabalgai tuhami, jolma nadi pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus, nasinurumi sian banua gijang alanihami, gabena dangol do ibana, jalan napogos, pola tubuh ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami. Saya rajai jala togu-togu hami, marhite-hite tondim. Asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin.
tangyoh kamu mah patik ni debata di ibadah pesta Natal padua honon ima patik ponopon dohot lapatanna. Patik ponopon unang ho mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mambahen sait-sait tunasana mangolu. Ikon roha pangolu hondo rohatta dinasa na mangolu. Atong rap mangidugugu mahita tu debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tu patik. Amen. Huriani tuhata najongjong dohita di adopan ni debata apalah di minggu pesta Natal paduahon sadarion dak tagamon somanol solihita marlingot aka dosata dohot pangalosiota di adopan ni debata. Ima naktaula marhitehata dohot pambahenata di akatiki nasalpui. Atong tatopoti mah dosata nataulahon diadau pani debata dohot tudongan jolma tapamanat marohata jala tapar hatopot mai di bagasan roha nama gopo. Martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami na di Banua Gijang. Para si roha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosion nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite hasini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokid do hutadi koko alai papungu-pungok maho muse marhite-hite aka asini roha godang.
Tagan di parpiar ni murukku, hutabuni hon bohiku satokin maradopoko. Alai marite-hite dengan bahasa saliling-leling na asiaku ho, nina jahoba si paluaho. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amen. Tabegema hata ni debata, turpuk epistel di ibadah pesta Natal padua honon. Ima natar surat di Titus tolu ayat 4 sahat tupitu. Alai disima tarida habasaon dohot habasaron ni debata si palua hita. Naung ni usehon nai tuhita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Ido sahatna martua do akan atumangi hon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahati dakon ma hapor seotai songon nahinati dakon idongata sahapor seon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba
ido ama pargugo na so hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus di bata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di porbadia andorang so habubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguman ni silatus. Nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toro dong ditanom. Na mula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahun do tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dot diatain namandok mulak mangulu sogot daging halak ni dot dihangoluan nasora sudah. Amin. Damang dohot dainang sonari tabege ma ende puji-pujian sian kor inahana laos diuduti maanon dohot kor sektor sada lanjut tukor sektor 2.
Damang doho dainang, sunggul-sunggul dihita di Bodarion, ima, anon peleata sebelum jamita, papungu pelean dohita 3 kantong, sada A, sada B, dohot 2. Dungi selesai jamita, papungu pelean dohita tu GPN. Di hari Minggu naroon ima tanggal 29 Desember 2024 beribadah dohita songon nasomal ima minggu pagi, minggu siang, dohot minggu sore. Songon ima sunggul-sunggul dihita Bodarion. Sonari tabegema punguan paduan suara sian sektor tolu.
Huriani Tuhata, Tapujima Tuhata, Marhite buku ende nomor 50, Laus tapasahatma, Peliata di bagasan las niroha. Oh
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal marihamu saluhut na kamanginang. Hata ni debata turpuk jamita dihita diborngin manang di perayaan Natal napaduahon parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus di enet do sian buku pesalmen bidu sia bulualu mamuka may sian ayat sada sahatu ayat sia. Pesalmen sia pulualu ayat sada rodi ayat napasiyahon di bagasan perikop titing madokon mamuji-muji di bagasan harazau ni debata. Hujahama tutonga-tongata songono didok disi. Edeho kamuma di Jahoba edenai baru sada. Ainunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai. Dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga di pabotoho Jahoba hatuau nai. Nunga di papatar ibana hati goran nai. Diadopan niaka perbegu. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga di ida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatatta. Marsurak-surak maho ale sadok tanoon mangulop po Jahoba. Pangiar ma suaram marulupulup jala maredde mahamu. Puji hamu ma Jahoba marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni edde. Marulupulup mahamu di jolo ni Raja Jahoba mardonga sarune dohot suara ni sakka. Mardoromma laut rodi isida portibion rodi pangisinai. Martopap-topap ma akka batangaek rap marulupulup ma akka duluk. Di jolo ni Jahoba ay nunga ro ibana laho manguhum tanoon. Uhubon na ma portibion marhite-hite hatigoran dohot akka bangso marhite-hite hasitongan. Ido sahakna. Hamuaka manami nanami dong acaha persyaun di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Di ngolu parhuriaon manang di hak Kristenota adong dosa ada istilah teologis na soboy sirang sian ngolu ni ganup akka na porsea. Di hata aslina manang hata asalna bahasa Jerman istilah didok Heils Gesitte.
Tarsongonido bahasa Jerman ati akamanginate. Songoni manuratut na songonido inna majaha. Asing do bahasa Inggris. Molo songon asing pe nakin na parpudi huruf nai danga pala rumari. Alani marharorowat do padohanon sia dua pangatusion suku kata. Na perjolo na kining Hales na marlapatam may ima sejarah. Gesite sejarah Hale ima na marlapatan keselamatan terbalik pemaknaan. Hale keselamatan gesite sejarah. Molo bahasa Batak, aduh bahasa Batak ni sejarah te. Molo inamoding jujur ngolu te. Herai itu kan riwayat. Molo nama bahasa Batak ko sejarah. Alayang ko keselamatan murah sejarah haluau. Herai mah bahasa Batak. Atau ngaha natinujuna aha pulai kon daktar sila kita siap padohan na duwe sejarah dohot keselamatan molo di padomu aka manginang lapatan ni na dua hatai na kining na bersumber secara etimologi manang secara suku katai ternyata Hale gesition ima na paturakon yang menekankan bahwa apa yang terjadi di dunia ini dan apa yang terjadi yang kita rayakan hari ini bukan kebetulan, tetapi sudah dirancang, sudah didesain. Adong do na merancang, adong do na mendesain. Alani sejarah keselamatan nanidok nadisonak kamanginang dakolam mertudu-tudu memang tu sejarah Natal ngolu ni anak na persiape mamuka siap panopaon dang boy tarsirang perdalanan ni bangsa Israel na diberitahu di padan Narobi dang boy tarsirang. Alaido nerujukan, alaido refleksi ni ngolu ni akan persea di panarihon ni debata di ngoluta. Panarihon ni debata di perjanjian lama tidak terbatas atau tidak berakhir pada masa perjanjian lama. Alai mersabung gue. Tu pada naik baru. Jala mersabung do yang non. Tu sejarah ni portibion dohot di ujungna. Debata manang Allah lah yang merancang dan mendesain. Alania kamanginang halak na so tarsirang nakin sian ngolu sejarah ni haluaw na pinatupa ni debata. Adong ma hataridan na. Hataridan naon omma na di jauh sa sitong na di unok ni Jamita di pesta Natal pada honon. Memang agak asing. Molo secara sepintas akka manginang Mazmur 30 aluon saya na sorong do hubungan niyo nakit tu dia. Tu Natal. Alai molo tu minggu kantate pasian kanido. Molo masuk kita tu minggu kantate manigor say ayak sadai doan non pembuka ni potom. Marhite-hite goar rebata ama anak do to di perbadia introitusna hata ni debata pembuka pasti do ikon ayat sadai dia mai edde hokamu ma di Jehovah edde naik barusan nyanyikanlah bagi Tuhan nyanyian baru. Jadi tu minggu kan tadi do sasitong na apalah honahian tu situasi Natal taida sepintas herana sohonado.
Alai disima nakining benang merah na taida hadomuan ni istilah gay sitedohot sejarah keselamatan ni tu na masa di pesta Natal hita sadarion ala akka manginang sejarah itu harus diwariskan. Ikut tean tonot tado sejarah. Ikut pudahonot tado, ikut warisonot tado sejarah. Imanak kining pangaramotion, pemeliharaan, providentia dei. Tuaka sudut dari generasi ke generasi. Alani i hal atau aspek mewariskan yang paling sempurna. Songo dia doa kamanginang. Ima hahonanna tutur pohon. Molo jujur hita. Anggo jamita do, anggo marhite jamita do tataunahos sesuatu hal pasti akan cepat lupa. Molo nisukun aharo tehe amanginang jamita na dari minggu ino, olo do lupa hita. Molo pasahato patol hason menyampaikan sesuatu melalui khotbah seperti ini masih dikalahkan oleh satu hal. Dia mai paredeon akamang. Pasti do marhite ede untuk menyampaikan sesuatu hal pesan atau mewariskan sesuatu ikon murado ngototta. Generasi 50-an sekian, ono puluhan. Pasti do akka manginang, akka ede yang bersumber dari kisah nyata, boy do ingotom muna. Akka dia me. Akka contohna gudang itu. Molo marhite ede di tonahon manang diwariskan sesuatu hal, pasti do ikut katopik ikut efektif untuk kita ingat. Ido benang merana tu Mazmur 30 waluo. Alani iya kamanginang sasitongna molo ditonaho pe sasitongna marhite pesta Natal na badua honon molo hudok majo nakining topik ni mingguta memang didok disi nunga di paboto Jehovah haluau tuhita. Sebenarnya adong do tugas ta ima. Mewariskan ima haluaon naung di pabotohon manang na diulahon ni dipata. Naking ngaris samu marede. Jadi sasitong na instruksi manang ulahon mewariskanon ngata ulahon. Jadi emang itu ciri khas ni podok bambu kuida. Peran untuk bernyanyi teh hampir sudah. Ido tikidung roes kanami tu son adong do abang kelas ni ban nga monang imana preses. Iboto ho molo tu podok bambu non ikom maloro mareden. Alana sudi si rata-rata parede disi. Udang na budak punga maredesin na. Alay baga sarwak nga tibu bote isi yado resort tu tiki fotokopian narakku. Nah, atong akka manginang dong acaha persyaon di bagasan goar itu hata Yesus Kristus. Dang holas sahat kita di peran aktif parsidohot dina marede. Songo dia do musehat hari dani akka na marede akka na dohot ibana berperan serta. Biasa na halak na aktif di paredeon. Nagulang nga si tiruon.
Ido. Tarlumobi do siya na kaumutungot. Ido sa sitong na. Nabaduahon mura kerjasama. Ala sa sitong na di paredeo ni dang ikon tadido perbedaan. Parasingan ni suara ubay na ikon gabe harmonis manang dengan ini. Molo suara saya ada sudah mungkin itu. Jadi di punguan marede sa sitong na kerjasama dan saling menerima orang lain. Secara sadar tidak sadar dicipta dohita asaunang murah-murah paibar. Ido sa sitong na. Jala lebih kokoh, lebih teguh halak sa sitong na aktif dia kaparedeo. Alanya ha? Ala filosofi ni halak Batak. Ido dada tarhaison tumagot ni ronggoson. Dada tartangison tumagot tinotorhon ni deho dosa sitong. Boy gabe hapuasan, gabe terjalo, gabe saluran. Alayang goka nasing boy do justru di paredeo ni Jepang aka na murah pasti biang kepodo ba murah ngarungi. Sugarina murah pasti beson. Na mo kisong no nakiboy marede. Taparwa, tabu kayu tu anora, paling ra akay din na somal-somal nakanapungan na somal-somal marede. Ako nakin sektor sada 2 tolu. Tolu kita opat mungkin tahun 5. Inakin anak nakin urip pun nakin nalupa inang parageda urok opat niku. Alaong son. Jadi mungkin tuak kataon naro apa pasti do talawon. Alana manang BHP takya ulo halak Batak tertadi ngati. Kyo marsibe tupak na do. Hailau do dihita bolo subuh taman pahi. Dia mukira nak kining direhen na berhalang adora tiba-tiba asadang marit nasida. Ya. Alania kamanginang di tonga-tonga ni perayaan pesta Natal labaduahon di bagasan Bornginon asa unang holan tebu inahita asa unak kolan lasro hatta mangidihuni adong do ede Natal ikon Natal yang bersumber dari Mazmur 98 ini. Anggo terberengau nak di buku acara tanah perpudi nakin heranaung do terberengawe ede perpudi. Las maroham bolak salau joy tu dewok do teheo. Hai dunia gembiralah. Dadan dadan dada. Jadi namen cipta honon margoar si Isaac Watts. Seorang pemuda pendeta dang marnaro rokakna alay jupang Natal dang gabi lemasi mana dang gabi berpengharapan di mana selalu di mana berpengharapan selalu di mana mampu bernyanyi sian akka hatani sia pulualumma pesalmen sia pulualumma diciptaho di mana nang peswa palapas hata-hatani sudi secara literat alay terinspirasi si Isaac Watts sian edeon manang nabo HP paru kilon ningoluna dang gabi paru kilo ni maduduni mana gabi dang marlas ni roha di hari Natal joy to the world las maroham hai dunia gembiralah pasti doa ka manginang Natal pe olo dua pala pas di hari pestai masa kono so masa
masa naso tarjaloro hatta amang buasa matung apalai kon di matani pestaun alai hatan itu hatta maniaton mewariskan kepada kita saat ini Bapak Ibu. Mari kita tetap menciptakan suasana sukacita memuji Tuhan di dalam merayakan Hail Gesite, sejarah keselamatan, sejarah haluaun naung tajaloi tateato mai tuaka yana kota sudut nau poso ai ido tonani hatan di bata di bagasan Borneo di pasu-pasu tu hatta hita aka manginang lebih hurang saminggu teh sadanai minggu si bulu sota tanggal 20 sia dungi tanggal 30 sada hipas-hipas mahita paujukon taunon jala hipas-hipas kita bongot tu tahun 2025 Tuhan memasuk-masuk hita saluhuna amin martan yang mahita marulupulup marlas ni roha mahami ali Tuhan ditikyon dang hapalang asin ni roham nungatung ragam Tuhan ima pesta Natal naong hu ulah kami dalam nami mayulu Tuhan maduk mauliate tuho jala dalam nami mayulu Tuhan mamuji-muji ho dalam nami may pateaton mewariskan sejarah haluaun na pinatupam tuaka yanakon nami marhiti-hiti akan Natal sekolah minggu Natal remaja nang naposo songoni Natal gabungan songoni nang Natal di tonga-tonga ni keluarga nang akka ulaun manang kantor manang instansi nabui huadupi hami Tuhan paingotok kami pasal hotok kami Tuhan hodo na merancang jala hodo na mengaturhon saluhudna perdalanan ningulu nami alani ali Tuhan tamado hami madok mauliate tuho marhiti kay depujian dalam nami pasangapuko jala laos mangulahun ulaun nami ima mewariskan maneaton ima haluaun naung pinatupami Tuhan diaka persekutuan diaka punguan kur nunga diulau kuriami ala di pasu-pasu hodo Tuhan keikut sertaan yaka ruas di huriamon marhite bornginon patardui Tuhan parsido hoton dohot keaktifat Tuhan gawe marsaringar ede pujiani baik sangap di guarmu pasal hotok kami itu pakokopon napi natupam marhite namarningot kami di hatu tubuh ni Kristus Yesus si paluai alani ali Tuhan gomos mai hupeo pami di tonga-tonga ningulu nami asa molo tung paru kilo dia be na hukup na rongom ro tu adupan nami nang tu perdalan ningulu nami dang gabi boy makukupi manudati hami marlas ni roha mamuji-muji pasangapuk warmu nabadi Tuhan pabor hak mahami madalani arni ngolu na pinasami di suasana Natal di suasana laho paujukot taunon songoni manang asiro hamdi hami pa bongotom hami tu tahun nai baru naso apala sadia liling nari bedo Tuhan di juru nami alani Tuhan lehot di hami roha na totong marhaposat tuho atik pidak kuboto hami ahana masa di ujung ni taunon dohot di bona ni taun naneng roon alai pos rohanami ali Tuhan nunga didesain nunga dirancako sakap hatuau do pasahatomu tuhami saluhuna papos rohanami ali Tuhan debata Jahoba amanami upasahatai masudi ruas ni huriam sianak kana met-met na magudang saat rodi tuakan na tuwa nami na ulan siya di bagasan panggonggong pasu-pasu masaluta amanami na nami na pungu di ingananon pabor hatami Tuhan madalani ringun na pinasahami pargugoy hami Tuhan
Apos rohanami dia kadalan sidalan nami. Mar hite Kristus Yesus Tuhan nami. Mauriate madiho. Amin. Tapuji Tuhata marhite namarede las maroham laus tapasaha mapeleata tujulo manupahi GPN. Jongjong mahamu tadi hon sana. Tatangiakom mapeliata alede bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilohom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na hutjus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asa lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tayo dehon ni pilihan nasa na nilhomi
nasana nilehon mi ondiro di pamataku osadot gogoki rodi saluhut artaku upasaan itu ho naso usatokudo alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguharmu say Roma harazomu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tu hami unang hami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago ay ho lona pura haraja di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho di sondakko Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakko Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodem Selamat Natal Madihita. Tujuh dulu betul. Ya. Adong dope acara tanah mangudut adong nomor 2 pasaat tu nak kasih palas roha tu aka pelayan-pelayan di hudat tadi upasat kami matu panitia Natal jadi tak pula masih cara bisa dulu